Hi. Sé que no son horas, pero yo tengo un paquete. Y la emoción por saber qué es le gana a la espera por abrirlo mañana con buena iluminación. Así que... Donde más duele. De Ana Mendoza. Tengo muchísimas ganas de leer. ¡Hala! A mitad de página tiene como ilustraciones, pero... ¡Ah, son fotos! Toma ya. ¡Qué edición más cuidada! ¡Ay, y la letra es súper grande! ¡Qué maravilla! Hace un par de semanas los chicos de Sin Ficción me preguntaron qué libro me apetecía leer de su catálogo y tras echarle un vistazo me quedé con Donde más duela. Llamó muchísimo mi atención. Me quedé con muchas ganas de leerlo y la verdad es que la edición está súper cuidada, me encanta. Aparte me trae una revistica con las novedades, entonces súper chévere. No, increíble. Muchísimas gracias a los chicos de Sin Ficción, significa un mundo que me tengan en cuenta. Qué ganas de leerlo y contarles qué tal.